Merhaba arkadaşlar, bugün oynuyoruz. Orman 99 gece. Gerçekten İngilizce mi? Ben Türkçe almışım. Neyse. Class'lere bakıp umarım yeten şu an bir klas yok. Şefe biriktirmiştim bir kere. Şimdiki hedefimiz uzaylı bilim insanı diye bir şey de gelmiyor. Neyse benim zaten Cyborg'u kaldırmışlar mı? Yo, Cyborg şeydi. Benim hedefim Aslen. Ama oyun kasıyor ya. Gireyim neyse. Abi gelecek mi gelmeyecek mi? Tek başımıza girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size diyeceğim bir şey var ki arkadaşlar sesim duyuluyor mu? Şimdi daha iyi duyulur. Abi oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Gerçekten oyun her zamanki gibi çok kasıyor arkadaşlar. Kasmayı bırakır inşallah yakında. Ya elime ne yaptınız oğlum ya? Yerine duracağım. Arkadaşlar bu arada bu şarkıyı ben dinlemiyorum. Kuzenim geldi. Annem de kuzenim dinliyor. Abimi de davet etmiştim. Abim geldi. Hedefimiz şeylerin kulelerini bulmak. O kadar Minecraft'ta kaptırmışım ki pillager dedim ya. Şu mal adamlı burunlu mallar var ya, onların kalelerini bulmak hedef. Onları alacağız. Sonra yanına kadar oynarız ya. Hakkımda olana kadar. Şöyle arkadaşlar. Daha ne gerekli? Keşke eğer çimen de alabilseydim. Böyle elimizde arkadaşlar. Yav.
Arkadaşlar bunlar üzümle oyun çilek yapmış. Onu biraz şaşırmıştım ben ilk başlarda. Alalım. Yenildi bana karşı. Kurt kürkü. Şükürler olsun. Çok iyi çuval çıksa iyi olacak. Oha. Biliyorum. Ateş dur sönme. Ya neredesin oğlum, gelsene. Yani bu oğlum mu? Hı? Çok iyi. Arkadaşlar burada tonca yakıt çıkar oğlum. Keşke şu masayı da alabilseydik. Çantamızı koyabilirseydik diyeceğim, çok saçma. Lan gel. Hop. Hoppa. Ezik. Sanmıyorum buradan güzel bir şey çıkacağını. Hatta boş. Bundan göğüslük veya iyi baltı çıkarsa iyi yine. Aha, bandaj işe yarar. Hop. Bakalım. Kömür mü? La bir yere. Lan gece oluyor. Aman hepimize karşı öyle. Ama hiç yemek yapmıyorsun diye de söyleme. Kızım ocakla uğraşmamak yeter. Girmez yani. Abim diye söylemek. Ama sever ki. Hiç yemek yapmıyorsun.
Arkadaşlar manifest dinliyor annem. Şunları da dikelim. Hayır. Ver kendinden. Çok iyi, çok iyi. Gel misin? Bak buraya. Acıktık ha. Alevli çuvar çıksın çok şükür. Yandık. Da. Abi turun bitti mi? Arkadaşlar hiçbir şey değmeden ben nasıl yandım? Biri bana söyleyebilir mi? Bu oyun tek başına gerçek ama gerçekten çok sıkıcı.
Ya. Unutmuşum. Ormanda 99'dan tekrar veremiyor. Abim de keşke gelsin. Arkadaşlar bari açılsın, biraz bekleyelim. Arkadaşlar videomuzu karar. Abim de zaten oynamıyor, yok anca abi. Bay bay.